Mulai hari ini kau kupecat. Apa? Pak, jangan, Pak. Bapak dak peduli. Pak, jangan, Pak. Kau dak beres begawe di sini. Pak, jangan, Pak. Rugikan perusahaan. Pak, aku baru kredit blender, Pak. Aku baru kredit magic jar ke mama aku, Pak. Om, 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 om. Om. Sudah. Kau beresilah barang-barang kau. Eh. Kau beresilah. Pak, aku nangis, Pak. Kau beresi barang-barang kau. Udah, dak ada cara lain, Pak. Dalam hitungan 3 menit, kalau kau dak pergi, Jadi aku pergi nih, Pak? Pergi. Beresi galo? Iya. Eh, ini jangan takut. Speaker? Jangan. Punya kantor ini. Untuk denger musik di rumah, Pak? Ah, tak peduli. Nah, itu dio bidadari surgaku. Agak terobati sakit hati aku. Dek. Oi. Dari mana? Aku nak ngomong, Kak. Ngomong apa? Mano lah ya ngomongnyo ni ya? Aku ni ada cowok baru. Jadi aku nak patah. Kau minta putus, Dek? Iya. Kau lupo, Dek. Waktu kaki kau keno knalpot, kaki kau koreng, siapo yang ngenjuk salep? Mama. Mama kau, eh? Iya. Oh iya, waktu itu siapo, Dek, yang biayai kau? Kakak sampe tejual kebun mengkudu kakak berhektar-hektar. Kau tega nian, Dek, samo kakak, Dek. Bodoh amat. Kakak ni lagi rapuh, lagi sakit hati habis keno pecat di kantor, Dek. Sekarang kakak berharap samo kau, tapi kau jugo cak ini. Nah, justru karena habis dipecat itulah aku ni nak protes ke. Tapi kau tega nian, Dek. Boro-boro, ye. Tobo masih begawe duduk lagi enak untuk aku. Apalagi masih dipecat cak ini, sudah. Tapi kau tega nian, Dek. Dak ada apo. Ya, kita balik. Jadi kenalke, ini cowok aku, Dilan. Jadi ini yang baru? Iya. Kau samo Dilan sekarang? Iya. Ini untuk kenang-kenangan ya. Kenang-kenangan. Oke. Baik, tapi nah, jangan nyari aku lagi ya. Dadah. Ya, jangan nyari lagi. Ya. Ya. Dadah. Dadah. Bila kau tinggalkanku dan pergi bersamanya, apa yang kau cari? Ku hanya sendiri. Jadi kau diputusi, eh, diputusi, dipecat dari kantor. Terus diputusi cewek kau. Double berarti, double kill. Combo, Mas. Combo. Iya, oh, double kill. Bray, saja aku juga kau, Bray. Ngapo kau cak ini sekarang, Bray? Jadi karena kau dipecat dari kantor, itu tandanya gawe kau tu dak bagus. Ya kan? Terus yang kedua, kau diputusi cewek kau. Berarti kau tu jahat. Tambah ngedon aku, Man. Bukan. Kau nak nasihat. Iya, iya, salah, salah, salah. Kau tu ngato, Man, itu ngato, Man. Main-main tadi, main-main. Iya. Aku menghibur kau bae tadi. Iya. Jadi, kau tu kan dipecat, diputusi, ya dak? Dak apo-apo, Bray. Kau tu lanang, eh. Lanang. Ngedenger dak? Lanang, lanang tu harus tegar, eh. Tegar, dak boleh nangis, dak boleh cengeng. Kuat kau tu harus, ya. Kau harus ngelawan arus, Bray. Kau tu lanang. Ingat, ngelawan? Lawan arus. Lawan arus, ya. Ingat aku, ya. Nah, oke, ngomong-ngomong, aku nak minjem helm, eh. Minjem helm. Aku tadi nak pergi ke pasar, eh. Ado helm, aku jengok kau itu ado helm. Kau jadi semangat ngambil helm, be? Iya, jadilah kan kata-kata bijak tadi lah dapat. Nampak? Tukar helm. Kau lah berhenti maling helm di PS. Dak ada lagi, Bray. Ah, udah, iya, iya. Ya, minjem helm ya, ingat. Ingat kata-kata aku tadi. Apa tadi? Kau tu lanang. Nah, lanang. Harus bisa lawan arus. Harus lawan arus. Oke, ingat ya. Oke. Minjem helm ya. Oke, Man. Yo, bulan depan ku balikke. Yo. Yo. Kau jualke bae. Yo. Oke. Kau paling lah helm aku. Yo. Thank you, Man. Lanang. Aku harus bisa lawan arus. Oke. Dilarang melawan arus. Uji Sinarma kemaren, aku men nak jadi lanang harus berani ngelawan arus. Di sinilah aku buktike bahwa aku ni lanang nian. Aku harus berani ngelawan arus ini. Kau jingoklah, Man. Kawan kau ni lanang, Man. Kulawan arus ini, Man.